Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram jadid bi go̱r bi subscribe. Mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dee thoŋ Nuɛr dee jal liŋ ben ciaŋ kiɛ lɛr in kɔn ba lat gua̱a̱th mɛ dee go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö tëëkɛ dhɔl Nuɛr da̱ŋ rɛw ti ca bap ɛ thurbil, ca lat kä media ni kɔn kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö pan kɛ cäŋ kä 1 kä pay in la pay ɛn bärɔwdiɛn, ca gɔr gua̱a̱m pay yɛni, bia kɛl media. Cɛ lat ɣöö ca dhɔl Nuɛri da̱ŋ rɛw bap thurbil, dee duɔ̱p thurbiɛli kä Madeni, wa Madeni jɛn guɔdan tuɔk duɔthin. Ca lat ɣöö kɛn dhɔl pa̱nykiɛn wa ci, ca lat ɣöö cikɛ yɔ̱ŋ kiɛ cikɛ math kɛ kɔaŋ. Wa kɛn jäl kɛ dee duɔ̱p kä thurbiɛli bɛ jäl kɛn kɛ speed mi di̱i̱t kiɛ jäl kɛn kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö kɛn i̱ gɛw kɛn thurbiɛli kɛ ɣöö cikɛ math kiɛ cikɛ math kiɛ cikɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ. Nɔmɔ mëë ci thurbil mi wur kɛ pɛth ben, cuɛ kɛ cu bap kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl. Ca lat ɣöö ci ram kɛl ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn, wa ram kɛl ŋot ɛ duel wal. Ca lat ɣöö kɛn dhɔl da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛl ɛ dhɔl Lɔkä, kä kɛl ɛ dhɔl Ji̱kɛny, kä Kɛny Caŋ. Dhɔl Lɔkä ca lat ɣöö jɛn ci duth lithɔ, dhɔl Ji̱kɛny ɛ jɛn ram min bec buɔ̱ɔ̱tkɛ ɛn ca tua̱a̱c duel wal kä Madeni kä cu jɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ lɛr mi ca lat ɣöö ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni kä Madeni kä Sudan, kɛ kui̱ ri kɛ mi nan ci tuɔɔk. Go̱o̱r jɛ ɣöö to kɛn gaat Nuɛr diaal dee kɛ car agɔaa. Tha̱a̱ŋ guäthni rɛɛk becɛ ɛn ɣöö bi raan yiëëdɛ bɛ wä bathin kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ cia duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa cikɛ mi ci tuɔɔk ɛni. Becɛ mɛth la nar in lär lär kɛ ɣöö to ba ruany in kɔn tin go̱r kɛ dee la lät kɛ kui̱ tekä, ba kɛ la lät. Nɛmɛ ɛ mi ca lat, go̱rɛ jɛ kɛn media ni Nuɛr diaal in kɔn ɛn luek kɛn a go̱rɛ jɛ dee kɛn ɛ cuŋ kɛɛl, kɛ ɣöö dee kɛn lɛr in kɔn tin go̱r kɛ ɣöö dee na dhek kä cum, dee kɛn ka lat. Ɛn nɛmɛ ɛ mi ci tuɔɔk kɛ cäŋ kä 1 kä pay in bärɔwdiɛn kiɛ pay yɛni, kɛ ruɔ̱n 2023 ɛn ɣöö ci dhɔl Nuɛr da̱ŋ rɛw tɔ̱, cikɛ ci yiëëkiɛn, kiɛ ram kɛl kä kɛ ci yiëëdɛ jiɛɛn, duŋni ɣöö kɛn da̱ŋ rɛw ca bap, jiɛɛn da̱r no̱ŋ bɛc pua̱ny, kiɛ mɛn jiɛɛn da̱r no̱ŋ rik. Nɔmɔ jiɛɛn dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t bi ɛ go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ɛ ni ri kɔ̱kiɛn ɛn ruany tin kɔn no̱ŋ ɛ yɛ kä Nuer Online TV. Bia tek mal.